Iti panagtultuloy iti kangruna na damag. Kas pa sa ti panangrambak iti Women's Month, may pangpangruna iti DFA-Baguio ti aplikasyon dagiti babbai inton bigat. Ken D.A Cordillera nang isayangkat iti forest fire suppression training itanga umadanin ti dry season. Dagita kanda dumapayadamag iti rehiyon Cordillera. Ipaay ni Angel Kim Pengosro. Kaspaso ti National Women's Month celebration, ipangpangruna ti Department of Foreign Affairs Consular Office Baguio, dagiti babaeng aplikante iti pasaporte inton March 14. Sigun iti ahensya, maakomodar mutlaeng dagiti regular eligible courtesy lane applicants, kas kadagiti senior citizens, persons with disabilities, solo parents, ken overseas Filipino workers. Para kadagiti aplikasyon ang maisumitir inton March 14, ti tentatibo apan nakairuwar dagiti pasaporte ket inton March 24, manipud 1 p.m. agingga 5 p.m. Nasurok 7,700 kilograms ti kamatis manipod iti probinsya ti Ifugao, ti nailako babaen ti kadiwan ng Pangulo ti Department of Agriculture Cordillera. Nagapo dagiti produkto iti munisipyo ti Kiangan, Lamot, Banawe, ken Hingyon. Dagito iti kangrunaan a lugar ang makapapataod iti kamatis iti probinsya. Panggap dito nga dang ang mapasaya at ti panaglako dagiti produkto ti agrikultura, partikular dagiti kamatis nga da iti panawan ti panag-ani tapno maliklikan ti oversupply. Ita nga umadanin ti dry season, nang isayangkat ti Department of Environment and Natural Resources Cordillera, iti specialized forest fire suppression training, kadagiti regional personnel, ken local community tapno nagbalinda a frontline kontra iti forest fires. Naisuro kadagiti partisipante ti fire suppression strategies, proper use of firefighting hand tools, ken dumapay. Nang isayangkat dapa iti hands-on simulation exercise iti Itogon Benguet, amang palubos kadakwada amang saranget iti mock fire scenario. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas.